eh, tian it up on a part 4 U te va parute U te va parute U te va parute Mh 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 Si scende to la greppa? Eeeh, toli i greppi si Ragazzi io non so che fare Oddio, tigre legno! TIGRELEGNO IMPAZZITO IMPAZZITO La mette subito così Davvero? Secondo colpo Tigre legno Mostruoso IMPAZZITO TIGRELEGNO Mamma mia Ma non c'è un replay Mamma mia che cacchio ho messo Assurdo l'ho messo dentro Eh, porca miseria, la difficilità Guarda qua, io ho sbagliato proprio questo TIGRELEGNO Oh madonna TIGRELEGNO